Ripengrang sakantikon rimchaksotaia ia da·alni gitalgipa video-na. Ia video-de ripengrang, ia video-de baida tarikni ong·engana, 30 ja 1 2023 ne. 30 tarikni video ong·enga ripengrang ne. Maina anga iakode Sombal salna advance upload ka·soenga ripengrang ne. Da·ode iako na·simang name dake niangbo aro jekon anga iano 30 tarikna advance upload ka·soenga ripengrang mo, Sombal salna mo. Da·ode iano skanggipade uan gogimin nambarang baida baidarang goaha uarangko on·tisa nipila dake nianina mo. Da·ode skanggipa uan mijalo baida goahana, mijalo Sunibal salo goaha, first-o 70 aro second-o 13 goa mo. Da·o na·simangba nikna gita man·enga mo. Indakemingrani uan target nambarangko nipila dake ninina, baida ong·enga, baida ong·jaenga mo. Indakeming saksa angni comment-o agangipa donga, da·ode gipinni on·ako on·engana maiba dakengana mo. Anga iako target-ko niade ong·aha, badia house-rang re·baaha, badia ending-rang re·bakuja, badia house-rang re·bakuja, uarangkosa anga check ka·a ripengrang ne. Jekon online on·gipa uarangko anga on·a ong·ja ripengrang mo. Uni gimin name dake niangpachina anga jekon on·agenga na·simangna ne. Da·ode ino skanggipade uan 70 aro 13 goa mo. Da·ode iano una skangara ong·aha, 91, 78 mo. Indakeming da·ode anga ino na·simangna baida baidako on·agengana iako name dake niangpachina. Na·simang video-ko skip ka·e niangode name dake ma·sijanaba donga. Na·simang sulsul ong·e name dake niangbo mo. 16 goani ja·mano baida re·baahana second-ora ong·aha. First-o uan 25, 25-oni 94 re·baa mo. Da·o iano nikna gita man·enga. Indakemingrani jeba ong·bo, skanggipa uan anga ino on·tisa na·simangna nipila dake niatna gita namnikenga mo. Name dake niangpachina video-ko aro jeman subscribe ka·kujachim, subscribe ka·na gita gualpanabe. Video-ko namnikangode like-ba ka·angbo mo. Da·ode iano na·simang nikna gita man·enga, 70 uan 13 mo. Da·ode common number-ko baida baida on·ahachimna uarangkoba on·tisa niange nina, online on·gipa dake mo. Da·ode iano na·simang nikna gita man·engaha, direct on·achim iano 54 ming 57 mo. House-de uan 9 house, 5 ending on·a mo. Indakeming direct-ara ong·aha 43 mo. Indakemingrani da·o ianora ong·aha, uan apsan grik gata dakaia. Da·o ino na·simang nikna gita man·enga. Ianode ong·aha, 24 dipetan gata dongkuja ripengrang mo. Indiba ianode ong·aha. Iano angni nigipaode ong·aha. Ianode na·simang nikna gita man·enga. 28 tarikonan, 28 tarikonan na·simang target-o gatgiminko nikengahaba mo. Jeba ong·bo, na·simangna anga baida baidako on·agenna skanggipa uan name dake niangchina mo. Video-ko gatkae nigenchim ong·ode name dake ma·sijanaba donga, sulsul name dake niangpabo aro mo. Da·ode anga ino skanggipa ong·e gogimin nambarangni gita house ending nambarangko bogote nichengkona baida baida ong·katenga ripengrang mo. Name dake niangpabo na·simangba sulsul ong·e name dake video-ko ma·sina dake aro mo. Da·ode skanggipade uan baida goahana first-o 70 goa mo. 70 goa, indakeming second-ora ong·aha baida 13 mo. Second-o 13, indakemingrani uan Sombal salde baida tarik ga·akengana, 30 tarik ga·akengaba mo. Iako on·tisa hisape ninina, na·simangba an·tangtangba hisape ninibo, baida ong·gen, baida ong·jagen aro mo. Da·ode iano 4, 4 aro 6, 6, 4, 4, 2, 2, 8, 8 aro 10, 10, 6, 6, 10, 2, 7, 7, 9, 14, da·ode ino baida ong·katenga, 3 ending ong·katenga mo. Indiba uan first second gogimin nambarni gitade ong·aha, baida ong·katengana, 7 ending ong·katenga ripengrang mo. 7 ending ong·katenga, gogimin first second nambarni gitade, da·o na·simang nikna gita man·enga, ia 7 ending ong·katenga mo. 7 ending ong·katenga. Indiba uan da·al 30 tarikko hisapgenchim ong·ode, baida ong·katengana, ia 3 ending ong·katskaenga aro mo. 3 ending ong·katskaenga, indiba jeba ong·bo, na·simangna anga dingtangmancha name dake on·angen. Indakemingrani uan da·ode ianiko bikpileming da·ode anga na·simangna pulsa dake aro batai bogote nitaianok ripengrang mo. 70, 70 aro 30 mo. Name dake niangpabo video-ko, 4, 4, 8, 8 aro 10, 10, 4, 4, indakemingrani 8, 8, 12, 12, 9, 9 aro 5 mo. Indakemingrani da·ode iano 10, 10, 11, 11, 14, 14, 14, 2, 2, 5, 5, da·o ino baida ong·katenga, 7 ending ong·katenga mo. 7 ending ong·katenga, indiba uan bikpile bogotgipani gitade ong·aha. Bikpile bogotgipa first, second serial-ko gimin number-ni gitade ong·aha. Baita ong·skaengana, ia 4 ending ong·skaenga ripengrang ne, 4 ending ong·skaenga. Indiba uan 30 tarikko hisapgenchim ong·ode, 7 ending ong·skaenga ro mo. Da·o na·simang nikna gita man·enga mo. Dakeming da·ode ripengrang na·simangna anga pulsa dake ianiko mainanoba anga ong·aha na·simangna ia video na·simangna success ong·na gita jotton ka·enga ripengrang ne, name dake niangbo aro jemangan 3 number kal·giparang mo uarangnaba ong·aha na·simang share ka·genchim ong·ode share ka·na gita man·gen. Aro jemangan subscribe ka·gijachim subscribe ka·na gita gualnabe, kanti dakgipakoba all-o sikdepe donbo jedakode angni gitalgipa video-rang na·simangna notification sokangna dake aro mo. Da·ode iano 70, 70 aro 13 mo. Da·ode baita dakgenga 4, 4, 0-kode sa rim·aia ripengrang ne, 4, dakemingarani 8 ne. Da·ode 84 ga·akenga hisapgenchim ong·ode ro mo. Indiba jeba ong·bo na·simangna anga sulsul skanggipa ong·e anga na·simangna direct number-ko on·chenggen. Direct number-ko anga on·chenggen skanggipa mo. Skanggipa na·simang name dake niangpabo video-ko aro mo. Da·ode anga iano uan iako anga gat·katna. Baita 7 mo. Da·ode anga na·simangna skanggipade uan baita ga·akengaha iachi hisapgenchim ong·ode 84 ga·akengaba mo, 84 ga·akenga, indiba anga ianiko na·simangna dingtangmancha hisape on·gen. Da·o na·simang ianiko anga on·a gita namnikenga na·simangna ne, na·simang name dake niangpabo, anga baita baitako select ka·na gen na·simangna ne. Da·ode uan skanggipade baita ga·akenga. 48 ga·akenga ripengrang ne, 48. 48, indakemingarani da·o aro gnigipara baita ga·akengana, gnigipara 60 ne, 60, indakeming gittamgipara baita ga·akengana. 47 ne, 47, indakemingarani da·o brigipara baita ga·akengana, uan 59 ne. Anga na·simangna number-koba bang·e on·jawa, da·o na·simang name dake niangpachina mo. Uan bongagipara baita ga·akskaengahana, bongagipade uan bongani nokan ong·enga. 57, 63 ne. Da·ode anga iano na·simangna baitaming on·aha, mingdok on·aha mo. Ia mingdokko na·simang bikpil pangpil dake kal·na gita gualpanabe. Aro bikpil pangpil dake kal·an baksanaba na·simang FR-o success ong·jagenchim ong·ode, FR-o success ong·jagenchim ong·ode, mai dakskana nanggenna na·simang second-oba chance ra·e nibo ripengrang ne. Ian mainanoba ong·aha na·simang nikna gita man·enga, direct jumang nikgenchim ong·ba second round-o kate goa ro mo. Uni gimino second round-o chance ra·na gita gualpanabe aro bikpile kal·na gita gualnabe ripengrang ne. Dakeming ian ong·jok direct number-de. Dakeming da·o anga jemangan house number kal·na namnikachim uarangnaba ong·aha, tisa on·na namnikenga ripengrang. Da·o na·simang name dake niangpabo house number-kode angan uan 4-ko rim·enga ripengrang ne. 4-ko aro plus 4-ming aro 6 ne. 4-ming 6, iako anga rim·enga ripengrang ne. Na·simang kal·genchim ong·ode, 4-kon kal·ama, 6-kon kal·ama, iako na·simang kal·e nina gita man·gen ripengrang ne. Dakeming iasan ripengrang, da·alni target number-de sakantikon mitelbea na·simangni video-ko nianganina aro na·simangni support-ko man·enganina mo. Da·alni target number-de, uan 30-ni tarikni number-de, target number-rangde iasan na·simang kal·genchim ong·ode kal·ange nina gita man·gen aro mo. Dakeming iasan sakantikon mitelbea, mikkangchiba na·simangba dakchakangpabo aro angaba na·simangna ama dipet ong·aha success ong·e on·na gita jotton ka·enga ripengrang ne. Iano dontokaia nok da·alni target number-rangkode.